Fe rybydd, a dyna un o'r pethau sydd yn gyrru gorbryder fi trwy'r rwf ydy pethau sydd yn fyr rybydd. Ac o'n i'n gweithio oddi adre, mae hynna hefyd yn rhoi panic attacks iddo fi. O'n i'n aros mewn gwesty, mae hwnna'n neud fi teimlo'n awful. A hefyd o'n i'n siarad hefo, mae gen i fi huge imposter syndrome. So o'n i'n siarad ar panel hefo Geraint Lovegreen a Kitty Crawford a Raylan Tavy, ac oedden nhw gyd yn swnio fel maen nhw'n glyfar a maen nhw'n gwybod am be maen nhw'n sôn, a dwi'n deud pethau fel, sy'n ni'n licio dawnsio un yma, dyna as clever as it got. So, unwaith eto, thing fi ydy, ers o'n i'n fach iawn, dwi wedi teimlo'n wahanol i bobl eraill, a i trio ffitio fewn, dwi so morffio o gwmpas pwy bynnag sydd hefo fi. So o'n i'n trio morffio fewn i Geraint Lovegreen. Never gonna happen. A wedyn, o'n i'n mynd yn ôl i'r gwesty, ac yn absolutely cysau fy hun trwy'r nos, a methu cysgu, a wedyn ath yr iselder yn lot gwaith, so nes i... Hang on. Bosib. Any minute now. So nes i gyrraedd adre ar ôl 2 ddiwrnod o wneud y panel Can i Gymru thing yma. Nes i gyrraedd adre mewn stad lot gwaith nag o'n i yn mynd yna. A nes i gael cyfnod really isel lle erbyn hyn o'n i ddim yn cysgu o gwbl, ac o'n i'n gweld breichiau yn dod allan o welydd ar ôl fi, so o'n i'n amlwg yn sal ofnadwy. Felly, nes i benderfynu, reit, ydy gwaith ti yn rhywbeth dyle ti wneud non, achos os mae o'n wneud ti'n sal, falle dyle ti ddim wneud hwn. A wedyn, nes i benderfynu, wel na, actually, be dyle fi ddim wneud ydy esgus bod fi'n rhywun arall, a trio bod yn rhywun arall, a just bod yn onest, a deud, dwi yn gallu gweithio, ond hefyd mae rhai pethau yn neud i fi banicio. Fatha, i rhai pobl mae llefrith yn neud nhw'n sal. Wel, i fi mae pethau byr rybydd neu aros oddi adre yn neud fi sal. So, o'n i'n darllen pethau meddwl beth bynnag, a un diwrnod nes i just penderfynu, ti'n gwybod be, dwi'n mynd i sgwennu blog, a rhannu hwn, a falle fydd pobl yn teimlo yn well, neu falle fydd rhywun yn sylweddoli fod nhw'n teimlo fel fi, a fydden nhw'n cysylltu efo fi, a fyddai'n teimlo well. Ti'n meddwl, oedd ddim yn rhywbeth o'n i'n gobeithio wneud i loads o bobl teimlo well, o'n i'n gobeithio bys rhywun yn wneud i fi teimlo'n well, ond trwy hynna, dwi'n gobeithio bod wedi helpu phobl eraill. So dyna pam dwi yma. Ers o'n i'n fach, dwi wedi bod efo'r llais yma yn ymhen, sydd fatha imaginary friend nes i rioed creatio, gofyn amdano fo. Mae fatha bully, a mae hefyd fatha abusive partner neu rhywbeth sydd just yn siarad efo fi trwy'r dydd yn deud paid o deud hynna, paid o ymddwyn fel na, paid o siarad fel na, just paid o siarad efo neb, a paid o deud wrth neb ti'n teimlo fel yma. A wedyn mae'n mynd yn waith, cos mae'n isolatio ti. Ti hefyd hefo'r llais yna. So pam rwan o ti bod pobl jyst yn meddwl bod fi yn mad. A hefyd oedd y llais yna yn deud wrtho fi, paid o deud wrthyn nhw'n, this is our secret. Ti'n mynd cael deud wrth pobl be dwi'n deud wrth ti, achos dyma'n cyfrinach bach ni, a pobl jyst yn mynd i meddwl bod ti'n mad, a mae pobl yn mynd i, ti'n mynd i fod yn burden ar bobl eraill os ti'n rhannu hwn efo nhw. Ac jyst bod y llais yna wastad yna, jyst yn torri ti lawr a lawr a lawr, a be bynnag ti'n neud, ti'n modd, mae wastad yna. A weithiau dwi'n dda am jyst anwybyddu fo, ond weithiau mae o jyst mor fyddarol, ti jyst methu, relentless. A weithiau mae o jyst yn, ti'n really rubbish, ti'n neb yn licio ti, pam o ti yma, bla bla bla. Ond weithiau mae o literally pobl yn sgrechian at ei yn ymhenni, fel metal rock band, jyst yn sgrechian at ei. So yeah, mae just yn constant battle efo hwnna really, ond dwi'n neud yn reit dda ar y degau, ond weithiau pen ti'n cael y pyliau yna, mae'n anodd. Ond really, achos erbyn y diwedd, o'n i'n neud taith cyw ar y pryd, ac oedd y llais yma bron iawn yn physical thing erbyn hyn, ac oedden ni'n gweithio fo'n gilydd trwy'r dydd, fi a Jack a Joke a Sally Mally a Rapscallion, o pobl really fun, a wedyn o'n i'n mynd yn ôl i'r gwesti, oedden ni'n cael bwyd, ac oedd pob un yn mynd off i gwely, ac o'n i jyst yn meddwl, please, peidiwch y galw fi ar ben yn hun, cos dwi'n gwybod fod fi'n mynd i fewn i'r stafell yna, a fyddai ar ben yn hun hefo'r llais yma trwy'r nos.
A ti wedi cael hynna ers oedd ti'n fach? Ie, dwi'n meddwl, fi'n cofio, fi'n siŵr bod fi wedi cael iselder ers fi fod yn bach, really. Dwi'n meddwl bod fi ers ages wedi bod just yn... O'n i'n blentyn anhapus, oedd popeth yn... Nos o bwrw glaw? Wel, mae'na stori i hyn. Apparently, pen oedden ni'n fach, tua 4-5 mlwydd oed, oedd fi a'n chwaer i Elan yn gorfod yn gwely efo mami'n bore Sul. A dyma Elan yn dweud, mae mor lyflu tu allan, mae'n ddiwrnod hyfryd o haf, a mae'r blodau'n beautiful, a mae just mor lyflu, dwi'n mor hapus. A dyma mam yn dweud, dyna neis Sel, be amdano ti, Mir, ti'n licio'r haf a'r blodau a'r pethau lyflu? A nes i dweud, na, dwi'n licio nos a bwrw glaw. A man bod pen fi di troi yr holl ffordd rown fel yr Exorcist, a bod fi'n cropio fyny'r waliau at that point, achos oedd o'n really fel, no, dwi'n licio nos a bwrw glaw. Ond erbyn hyn, pen dwi'n cael y pyliau isel yna, mae pobl yn gofyn i fi, ti'n teimlo nos a bwrw glaw? Nos a bwrw glaw! Ti sydd wedi gwneud o'n Miriam. Yeah! So yeah, mae kind of yn cute thing nawr, ti'n teimlo nos a bwrw glaw, ond dwi'n meddwl, bod o wastad i bod yna, ond nath o dim ond dod i'r amlwg pen o'n i yn fy ardegau. Yeah. A fi'n cofio cael appendix fi allan. A o'n i wedi creu lot o fuss, ac oedd pobl yn poeni amdano fi. A fi'n cofio just gorwedd yn y gwely yn yr ysbyty, ac o'n i'n ffidlan hefo Crys fi, fel un, ac yn neud o'n scrunchy. Yeah. A oedd y llais yma'n deud, be ti'n neud? Stopio neud o'la, ti'n mor annoying! A ni fel, sorry. A dyna pryd nath o ddechrau. A wedyn, pen nes i droi'n 19 wedyn, ac o'n i ar fi'n symud i America, nath o really daro fi. A wedyn ges i fynd i'r... Wel, fi'n cofio just crio un diwrnod uncontrollably, just desperate. A mam yn gofyn, Mir, beth sy'n bod? A nes i ddeud, dwi ddim yn gwybod. Dwi just yn teimlo'n crap. Yeah. A ges ti help wedyn? Nes ti i gael help? Do, nes i gael help wedyn. Nes i fynd i'r doctor a ges i'r diagnosis o clinical depression. A nes i trio consela, nes i trio CBT. Ond dwi'n meddwl bod fi angen trio eto, achos o'n i ddim yn agored iawn hefo... Na, weithiau mae'n anodd rhannu popeth. Mae'n cymryd spel i sort of rhannu, i fynd reit lawr i'r rhaid, dwi'n meddwl, yn dydi. So dwi ar meddygyddiaeth, wedi bod ers 10 mlynedd nawr, a kind of ofyn dod off nhw, achos maen nhw just, dwi just ofyn be fydd ar yr ochr arall. Ond maen nhw'n gweithio i fi, a dyn nhw ddim i rai bobl, a dwi'n gwybod bod nhw ddim yn gweithio i ti, Gruff. Ond mae pawb yn wahanol yn dydyn, a mae'r ffordd wyt ti'n ymdopi efo fo'n wahanol. Felly mae yoga yn helpu fi, mae just amgylchynu fy hun efo bobl positif yn really helpu. Mae just y ffordd ti'n dalio efo fo. Ond hefyd, mae gwaith ti... Sut mae dy iechyd meddwl di effeithio, sut ti'n gweithio, dal ti'n ôl, ti'n meddwl weithio? Absolutely. Achos bod fi'n caru wneud o gymaint, mae'r pwysau ychwanegol yna, a hwnna di be mae'r llais yn targedu wedyn. A hwnna di, ti ddim digon da, dim pwynt i ti'n neud hyn. Even though mae pobl o gwmpas fi wastad yn deud, mae rhaid ti neud mwy o ganu, mae just di dal fi nôl, mae o wedi, a fi'n really siomedig bod o wedi. Ond dwi'n meddwl... Ti'n mynd i trio wneud hynna ddim digwydd fel yn dweud. Dwi'n trio peid y gwrando ar y llais yna. Mae'n rhaid iddo ti. Mae o'n siarad rubbish, ni'n bron dweud rhywbeth gwaith. Ond mae'n siarad rubbish, so paid y gwrando arno fo. OK, mae ddim. A sut mae di effeithio perthynas ti hefo teulu a ffrindiau? Dwi'n meddwl bod fi yn reit dda am just roi'r act yma ymlaen, fel dyn ni gyd yn neud, o just esgus bod pob dim yn OK, a smalio bod ti'n ffyn ac yn hyderus, a... So dwi'n fel arfer fel yna efo bobl dwi'n just yn cwrdd â nhw neu ffrindiau, ddim mor agos falle, ond mae'r bobl sy'n agosa at fi yn cael ei weithio, really, achos dwi'n gwybod bod nhw'n mynd i garu fi,
whatever. Anyway, yeah. So dwi just yn gadael I fy hun deimlo fo pen dwi hefo nhw, a maen nhw yn cael ei weithio, maen nhw'n gweld fi ar yng ngweithio. Nath o gymryd, dim ond ar ôl darllen blog fi, nath Iwan yng Nghymru really deall be oedd yn digwydd, achos oedd o'n mynd yn really frustrated, cos oedd o'n gweld fi yn hapus efo pawb arall, a wedyn oedd y drws yn cau, a wedyn o'n i just yn cau fy hun off, a methu siarad. Ac oedd o just yn meddwl, wel fi sy'n neud ti'n anhapus? Wel na, dim ti, just y thing arall ma ydi. Ac oedd o just methu gweld I fewn I'm henni. Ac wrth gwrs bod o ddim, a sneb yn, a dyna pan mae o mor bwysig I vocalisio fo gyd, yn da? Definitely. O ran bod ti'n gweud bod ti wedi teimlo fel ymwneud ti'n blentyn do, a bod mewn lot o achosion dy anaphystrwydd neu depression, mae rhywbeth yn achosi mewn y triggers, neu mae rai pobl, achos nes ti lot o ymchwil mewn I neuroscience yn y blynyddoedd diwethaf, nes I gwrdd â'r head of brain imaging yn Gaerdydd. A oedd e'n gweud, our entire experience of reality, it's like sôn I siarad Cymraeg, Saesneg yn Eisteddfod I fi, whoops. But basically, it's a delicate balance of chemicals. A I rai bobl, mae'r chemicals yna just bach off, so os mae meddygynydd yn gweithio I ti, mae just, that's the thing. A dyna'r thing arall, mae pobl, dyn nhw ddim, maen nhw'n gwrthod credu bod yr ymenydd hefyd yn rhan o dy gorff di, a maen nhw'n rhywbeth yn meddwl bod o'n rhywbeth imagine, bod dyna lle ydych chi'n imaginio pethau. A creu pethau. Ond rhan o'r, organ ydi o, fatha popeth arall, a mae'n gallu bod yn sal weithiau. Dwi'n mynd I ofyn I ti ganu rwan, Mir. Okay. Sorry. Ti'n gwybod? Gwelaf awyr las, ac eir aman rhyfeddod y waf, a machlyd ar dan, a daw'r cyfan yn glir. Mor y feddwl yw'n byd. Clywaf gan y nant, yn chwerthin o hyd ar adar bob bore, yn fiwsig I gyd, a daw'r cyfan yn glir. Mor y feddwl yw'n byd. Fe deimlaf yr holl gariad yn hyd o'r byd I gyd, yn dyner ym mhob calon, yn tynnu pawb ynghyd. Gwelaf ddau nestyn llaw ar wen rhagddyn si, yn dweud yn oesoedd fydd garaf di. Gwelaf blentyn bach yn tefu'n ddyn, yn caru a'i holl galon, ei blentyn ei hun, a daw'r cyfan yn glir. Mor y feddwl yw'n byd. Ac mae'r cyfan mor glir. Mor y feddwl yw'n byd. Oh yeah. Dyn ni wedi sort of siarad trwy text, a dwi'n meddwl na beth sydd gennym ni yn cyffredin ydy, dwi wedi teimlo'n wahanol fel o'n i'n deud ers o'n i'n hogan fach. O'n i'n bron iawn yn mute tan o'n i'n 20, o'n i'n siarad hefo braidd neb, achos o'n i jyst yn meddwl bod fi'n mynd I ddeud peth wrong o whatever. O'n i'n ffrind gorau fi oedd coeden, a o'n i'n rhy hen I hwnna fod yn cute ar y pryd. O'n i'n meddwl tua 13, a doedd Prince Charles ddim wedi dechrau gwneud hwnna, a doedd o ddim yn environmental statement neu unrhyw beth, o'n i jyst yn ffeindio fo'n haws siarad efo coeden na hefo pobl. A o'n i'n poeni gormod am pethau bach fysa neb arall yn poeni amdano fo.
O'n i'n morffio fewn i pobl. A wedyn o'n i'n pitcho fo'n wrong, o'n i'n trio bod fel pwy bynnag o'n i o gwmpas i plesio nhw, ac o'n i wastad yn pitcho fo'n wrong, o'n i unai yn rhy, wow, yay, fun on, neu o'n i'n mor scared i siarad, o'n i'n siarad o gwbl, a wedyn oedd pobl yn meddwl bod fi'n moody ac yn, mae hi bach yn stand-offish. Ac oedd o'n really ddiddorol siarad efo ti, cos oedd ti'n deud bod ti'n kind of exhausted achos ti'n autistic. A do'n i ddim hyd yn sylwedd, o'n i ddim yn... Dwi'n mynd i dynnu'n lawr o'n felly gweld yn ti. Sorry. That's right, diolch. O'n i ddim yn gwybod bod ti'n autistic. Wel, fi'n trio cyddio e. Wel, ie, dyfod. Fi'n neud job yn eitha... Super da! Wel, na, actually, achos weithiau fi ddim. Weithiau pan fi'n shattered, fi'n troi mewn i autistic griff, neu pickled griff, fel mae rhai pobl yn galw fi. Achos bod ddim filtered y fi. Pan fi'n autistic, fi just yn gweud beth sy'n ar y meddwl i. Pryd ges di'r diagnosis? Wel, oedd e'n rhywbeth o'n i wastad yn gwybod, oedd mam yn gwybod hefyd achos mae hi'n seicolegydd. A wedyn, yn y flwyddyn cyntaf yn uni ges i official diagnosis. A pan ges i hwnna oedd e fel... Relief? Ie, achos oedd popeth oedd ddim yn ei sens i fi yn y mywyd cyn hwnna yn neud sens nawr. Fel, o'n i byth yn teimlo fel bod fi'n ffit o mewn yn ysgol, o'n i'n cael fy mwlio achos o'n i'n gymaint o easy target, o'n i'n gallu siarad, o'n i'n gallu neud ffrindiau'n da iawn. So, oce, fi'n autistic, be mynd i gael gwared hwnna? Ond ti'n methu gael gwared hwnna? Na. It's a neurological disorder. So i bobl sydd ddim yn gwybod beth yw autism, mae'n problem cyfathrebu a cymdeithasu, so un o'r pethau ni'n neud yw, ni ddim jyst yn siarad gyda'n gilydd trwy cyfathrebu, ni'n siarad trwy y stymiau ni'n neud a y body language. Sa'n gwybod os mae rhywun fan hyn, di cael conversation gyda rhywun just wrth ni gwynebau, os rhywun di'n neud na? Ie, fi ddim yn gallu neud na, mae'n horrifying. Ti'n fel, beth yw'r gwyneb yna? Ti'n methu darllen na, not at all, mae body language, os oes rhywun wedi gweld The Indatables, mae fel the cliché character hwnna, ond yn amlwg, dyw pawb gyda autism ddim rhywun peth o gwbl. Nôl at y pwynt o fel cael y diagnosis, nes i drio mor galed i trio fixo fo hi. So o'n i'n mynd ar Google a Google how to small talk, a fel how to move small talk mewn i conversation mwy dwys, just fel bod fi siarad gyda pobl. Mae'n exhausting. Massively. O'n i'n mynd adre, o'n i'n teimlo fel gymaint o imposter. So o'n i'n just copio pobl yn y gweud fi'n neud ar yr internet. Ond fi wedi bod yn really lwcus, achos fi mewn band a gyda 4 boes arall, maen nhw wedi bod yn gymaint o gefa yn y fi, maen nhw wedi bod yn gweud fi, dyna ddim yn iawn, ti angen actually siarad gyda pobl fel hyn. Ti'n meddwl just gweud, na, maen nhw'n sôn yn shit. Ti'n mynd mewn i soundcheck, ti'n fel, mate, beth ti'n neud? Maen nhw'n sôn yn fucking terrible. Sorry mi iaith. Mae'n rhaid ti fod yn fwy sympathetic, nid sympathetic, ond fel, just mwy normal. Empathic. Well, yeah, I mean, fi definitely'n person empathetic, ond mae'n anodd i fi roi fy hun yn y sgidiau yna. Mae beth i ti'n neud o'n really honest, mae'n nghefnder i autism, a fi'n dwlu na fe, achos mae beth mae fe'n gweud yn hollol honest. Os mae fe ddim yn licio rhywun, neu fe just weid. Y problem oedd fi, o'n i really eisiau ffit o mewn, o'n i mor desperate eisiau bod fel pawb arall. So, o'n i just eisiau cael gwared fe, oedd e ddim yn beth da gwbl, fi dal i drio ffynd o limit. Fi'n mwyn sy'n mae pobl eraill gyda fel y limit o faint o bobl maen nhw'n gallu siarad gyda. Mae lot o introverts fel la, a fi'n gweld o fel battery. So fel unwaith fi wedi cyrraedd y lefel yna, lle it's shut down. Fi'n methu siarad. Oedd yn ddigwydd neithwr, actually. O'n i wedi gorffen DJ, a un o ffrindiau fi wedi dod lan. Ti'n iawn sy'n mynd? Yeah, good. Dyna fo. Ti'n okay? Na, fi'n fine. Fi just mynd i gwely. Be mynd i ddod? Na. Na. Diolch. Ti'n lovely, ond diolch. Na. Ni'n methu neud eye contact yn nhw, then mae'n warthus, ond na ni. Wel na, dwi eisiau deud be ti eisiau deud, a dwi'n ddim yn deud be dwi eisiau deud. So mewn ffordd ni angen sort of rhannu thing.
Rhyw ffordd. Dwi ddim yn gwybod Sy'n ni ddim yn rhoi unrhyw'n arall, i fod yn honest. Achos bai fi yw bod fi wedi gwneud yr self-infliction ma o gael iselder, achos bod fi'n mor desperate i fod yn rhywun arall, a bod fi'n teimlo mor depressed yn bit i fe. Dim bai ti ydi o. Wel, sy'n ni'n gallu bod yn person autistic, ond hefyd, sy'n ni ddim gyda'r job, sy'n ni ddim gyda'r band, sy'n ni ddim wedi trio bod... Bod rhaid iddi ti fod yn... Normal. Mor cyhoeddus yn mor... Mae mor... I rywun sydd yn introvert neu'n autistic, mae bod yn yr industry ma yn lot o effort. Loads o effort. Ond sy'n ni'n mynd i unrhyw ffordd arall. Sy'n probably stack o shelves yn rhywbeth. Dyna mae'n ideal. Ti'n mysio neud hwnna? Drach yn y ti. Na, fi'n gallu chwarae music. Sy'n fi'n bod y stack o shelves. Na, ond ti'n gallu chwarae music yn neud. Ti'n fun. Ie, fi'n joio beth fi'n neud. Paid o mynd. So fi'n neud sy'n ni'n gallu just chwarae a wedyn ddim yn gorfod siarad. A ddim gorfod siarad. Paid yn! Ddim rhaid i ti. Wel na, achos it's who you know yn y byd yma. Ni gyd yn gwybod hwnna. Wel, ydi o. Wel, ydi, mae'n really yn i fi. Yeah, especially in the media. So mae'n definitely, it's who you know. Yeah. A bach o talent. Ond hefyd y cymdeithas sydd ti'n creu mas yna fe, I mean, sneb o'n heili, mae'n chwarae wedi mewn y cyfryngau, ond fel, dwi ddim, mae fe jyst dod o'r galon dyn ni, a fi'n credu, os y ti'n bod pwy ti, a ti'n fwy blinking talentog. So ni'n gweud, fi'n ein oce? Ti'n talentog iawn, a ti'n, os ti'n cario ymlaen bod yn dda am beth ti'n neud, a bod yn garedig dy pobl, bethau'n dros yn agor, fi'n credu. Ie. A bod ti'n gallu siarad y pobl hefyd. Ti'n gallu siarad y pobl. Ti'n siarad efo loads o pobl. Ti'n siarad y fi. Ie, ond fi'n sôn am fel Gruff 5 mlynedd yn ôl, lle oedd e fel ddim yn gwybod sut i siarad gyda pobl. Dwi'n meddwl fyddai byth yn gwybod sut i siarad efo pobl. Dwi jyst i derbyn y Fi'n ffaith meddwl yna. ti'n googlo how to make small talk. Dwi'n neud yn sgwennu hwnna Nes i'n waith Google how to dump somebody, oedd hwnna'n an interesting day. Pawb yn Google o stuff, mae'n ffain. Os ydw efo'r un peth arall lan yw fel, ti'n, gyda autism, ti'n cymryd pethau'n eitha llythrenol, a ti'n mynd i at sarcasm. Ie. Os ewn ni at Paid o Bod Ofyn, for example, yr ail llinell yw agor dy galon, a o'n i fel open heart surgery. Galan ti'n bod on hwnna. Hwnna'n awful thing i ddigwydd. Brilliant! Neu Eisteddfod. Don't be afraid of open heart surgery. Yeah, don't be afraid of open heart surgery. Os ydych chi'n mynd i orfod cael hwnna, mae'n really staff, mae pobl yn edrych ar ôl. Neu fel, pan o'n i'n blentyn, ti'n pacio'r tent yn Eisteddfod gyda dad, a o'n i'n really slow, oedd e fel, come on Gruff, tyn dy socks lan. Okay. Beth da hwn i'n neud gyda pacio'r tent. All right. Brilliant. Ti'n amazing. Brilliant. Yeah. Diolch. Diolch, Gruff. Hwn di'r autism a hwn di'r iselder. Ydy nhw'n cysylltu mewn ffordd? Mae lot o links iddo fe. Mae yna cwpl o surveys di bod yn beth i pobl sydd yn fwy ar yr higher level o autism. Dim higher pan fi'n meddwl fwy autistic, ond mwy self-aware. Achos bod nhw'n gwybod bod rhywbeth yn wrong. Maen nhw'n gwybod bod rhywbeth yn wrong gyda'r ffordd maen nhw'n cyfathrebu gyda pobl, ond dyn nhw'n gwybod beth i wneud amdano fe. So mae'n mynd i fod yn galed i ti. Yn ymryderus wedyn. Ie, ti yn. Ti'n mynd i fod fel, beth sy'n bod? Pam i fi fel un? Beth sy'n bod? So ie, mae'n digwydd, ond gyda digon o therapi a CBT, mae wedi bod yn siwrne fi gallu accepto fe. So ni'n gallu gwneud e heb boes yn y band hefyd, achos maen nhw wedi bod mor gefen iddo fe. So ie, diolch i boes tsunami os maen nhw ma. So ma nhw yma hefyd! Werth y byd, weithio chi roi stick i fi amdano fe, ond na, diolch. Amazing. Diolch, Gruff. Dim problem o gwbl. Mae rhaid iddo fi ddiolch masif i ti, cos mae heddiw yn ddwrnod huge i ti, achos mae'n flwyddyn i heddiw, actual heddiw, nes ti golli dy dad. A di hynna ddim yn hawdd, ydi o? I fod fan hyn. O'n i yng ngwyl Ceredin, a o'n i wedi dyn o'r bon yna gyda
oedd pecyn dy fi, oedd dad yn sal, oedd wedi cael diagnosed yn motor neuron disease, mond 8 mis cyn i. Ond oedd e dal oedd y bian, oedd yn sydyn iawn. A ni di, oedd e getre ar ôl bod yn ysbyty, a ni di wneud pecyn bach iddo fe, gyda flyers yn sioi yn Edinburgh, just pethau bach neis, cynwylle, te, bydd e'n lico, a just nodyn bach, ni'n y lam yn mynd, rhaid fi'n i bosto o neud, a ni mae mam yn ffôn o'i weid, mae wedi mynd. So... Mam 5 mlynedd yn ôl, a dwi wedi mynd trwy cyfnodau lle dwi'n a weithiau dwi'n teimlo'n wael, cos, dwi'n rwan, a dwi wedi anghofio amdani, a wedyn, mae'n dod yn ôl. So... Fi'n cofio, wedys i watcha, o'n i'n Australia mis yn ôl, yn ffrind i sy'n sal iawn mas fyna, so ys i aros dy fe. A ys i watcha Toy Story, a o'n i just... What? What a dick. Pan nes ti'n neud hwnna? Bad rhyw. Oh my god. A dda just y plentyn ar y diwedd sy'r goll ffindio rieni ddi, a mae rieni ddi'n dod, a just yr image na o'r gofal na, and it just no longer. I know. Meddwl bod hynna, oedd hynna'n ffordd o cadw dy feddwl di'n brysur, neu yn ffordd o just... Oedd e definitely'n cadw feddwl i'n brysur, hefyd mae'r stwff wedi'i wneud yn gymryd o sport. A mae'n heili fi'n dod o deulu sy'n llawn sport, mae pawb wrth yn y dydd, a maen nhw'n ridiculous, sorry mam. Ond fel, popeth fi'n neud, fi'n gwybod bydde fe mor proud o fi. Ond fi wedi bod yn really brysur, ond hefyd fi wedi symud nôl o'r mami, achos o'n i'n byw yn Gaerdydd ar ben yn hunan. A mae byw ar ben eich hun yn ond pan mae'r chi'n teimlo yn really vulnerable, no good. So, a hefyd, fi yn caru natur, a ti'n gweud gyda coeden oedd y ffrind gorau di. Y coed yw'n ffrind gorau i to this day. Maen nhw'n lovely. Maen nhw'n lush. A fi cofio, pan ma'n i'n ffilm o parch series 1, season 1, oedd un day off dy fi, a oedd really stressful schedule. A fi'n day off, oedd yn ffrind i Maris Swain di clywed bod day off dy fi. Mae'n ffôn o fi lan, Leiti, fi wedi clywed day off dy ti. A ni fel, fi'n edrych ar goeden. A o'n i wedi bod nes 6 awr jyst yn edrych ar coeden, basically. A sa'n symud wrth y goeden hyn. A mae cysylltu dy natur mor bwysig. A fi'n lwcus, mae getre yn Nghwm Gwendraeth oedd fi'n dod, tîm am dan, mae just lot o natur. A fi'n trial yng ngorau i fod ynddo fe bob dydd. Mae'n wari di ffindo fi, di cwmpo i gysgu dan y goeden dderw couple of times. A oedd da fi bach o lwch dadu ar ôl, a nes i wasgaru fe yn ddiweddar iawn, achos ni'n gwybod beth i'n neud o fe. Rhwng y goeden fale nath e blannu i fi, pan o'n i blentyn, yn rhoi i fywyd e nôl i'r bywyd roedd o dde. So mae cysylltu dy natur i fi jyst i bod yn... Mae fe mor bwysig. Fi'n trio nofio yn y môr trwmser, a even pan mae fe'n absolutely freezing, a fi'n meddwl ti'n dickhead, actually. Mae hwn yn stupid. Ond fi dal yn mynd. A ti'n teimlo'n wedi beth yn difaru? Fi'n teimlo'n fyw. Dyna'r thing, dwi'n rhedeg, bys ti ddim yn meddwl bod fi'n rhedeg wrth edrych arno fi, ond dwi'n rhedeg lot, achos mae'n really helpu fi. Dwi byth yn excited i redeg, ond dwi wastad yn really falch bo fi di redeg. A dwi'n meddwl am pethau brilliant pan dwi'n redeg. Dyna'r unig pryd dwi yn meddwl am. A mae popeth yn dod, achos hefyd, mae dy ti brain chemistry to, mae dy ti beta endorphins, sy'n natural painkiller, sy'n cael ei wneud gyda exercise. So mae lot o bethau ni'n anghofio. Dwi yn gallu wneud i helpu nhw. Dwi ar meddyginiaeth hefyd, ond eto dwi'n gwybod lot o bethau mae rhaid i fi wneud, neu dwi yn mynd i fynd yn sal. Fi'n wneud tudalen o ddyddiadur bob dydd. So mae'n eitha detailed, a fi'n teimlo fel fi'n download o shit i gyd. Mae allan yna wedyn, mae wedi dod allan ydy. A fi'n neud yn un o'n i werthu, os mae'n ddwrnod i gwair, os mae'n ddwrnod eitha fi'n rili gwelsio dad, neu mae pethau'n gwaith, mae pethau'n rili annoio fi. Na'r dyddiau, mae rai fi ysgrifennu popeth lawr. A mae weithiau sy'n ti'n fel, os sa'n moyn gwynebu'n un o'n iddi. Ond na'r dyrnodau, mae rai ti wynebu'n un o'n. A weithiau fi'n trial neud yn un o'n i werthyn. A mae'n rili ffynnu, actually, dyddiau diron hyn. Mae nhw'n gyd yn Gymraeg dy fi, ond pan fi'n mynd yn really pissed off, fi'n siarad Saesneg. Un unan. So mae'n rili...
fi wedi dod i nabod yn un o'n eitha lot trwyddyn nhw. Ie. Dwi'n cael tips fan hyn, achos mae'n dda i gael ffordd o just gael o allan yna. Falle just dechrau off yn sgwennu fo lawr, a wedyn... Cos dyna nes i hefo'r blog. Nes i sgwennu fo lawr, a wedyn dwi'n cofio nad y newyddion dod i siarad efo fi. Oedd hwnna'n like, what? Ar y newyddion? O'n i'n headline. O'n like, bong, non hefo Eisteddfod. What? Oedd y llun nath nhw roi lan ar Cymru Fyw yn weird. Oedd e'n tîn bit o tost. Beth iawn oedd hwnna'n ei gyda meddwl? Bad day, obviously. Bit o tost yn ffordd neis o distractor i un o'r Wel, dwi'n neud hynna. It's a comfort thing. Ond, ond pan nath y newyddion ddod i siarad efo fi, o'n i'n meddwl, oedd o'n iawn sgwennu fel lawr, ond, dwi'n deud o rwan. A wedyn o'n i'n siarad efo hi, a just gweld gwyneb i ddim yn mynd, fel un, pan o'n i'n deud pethau fel, pethau be dwi yn meddwl, mae gyda fi weird OCD fel dwi ddim yn gallu gadael llefrith ar ben ei hun, a dwi'n methu gadael tin sydd wedi torri ar ben ei hun. Hang on, ti'n ffili gadw llefrith ar ben ei hun? Ie, mae gyda fi'r thing, o'n i'm yn gwybod na OCD. Ti'n cyfri doi neu? Dwi'n gorfod rhoi nhw hefo'i gilydd yn y siop. So, o'n i'm yn gwybod na OCD oedd o, nes iddo fi siarad, nes i gael CBT, ac oedd hi'n dweud, you shouldn't really do that, cos dwi'n mynd i siop, a mae'n cymryd ages iddo fi fynd trwy siop, cos dwi'n gweld pethau ar ben ei hunan, a dwi'n meddwl bod nhw'n mynd i fod yn sad, achos maen nhw ar ben ei hunan. So wedyn, dwi'n symud nhw at rhywun arall, dwi'n symud y llefrith arall, a wedyn dwi'n cerdded off, a wedyn dwi'n meddwl, be os oedd y llefrith arall na'n horrible, a mae o rwan yn cael ei bwlio gen y llefrith yna, so dwi'n symud o nôl i'r llefrith arall, a wedyn it's like, A wedyn dwi'n mynd at tins, a dwi'n gweld tins efo dent yn efo, a dwi'n meddwl, mae rhaid i fi fynd â hwnna adre, cos falle wneud neb prynu fo. So dwi'n mynd at y check-out, a mae'r ddynes yn deud, this one's got a dent in it, do you want me to get you another one? No, I want that one. You're not going to get any money off this. I don't want any money off it. In fact, I'd pay you more, because I really need to take this home with me and look after it. Even though it's got a dent. The underdog. So dych chi'n byw efo fi rwan, so you can imagine mae TV just yn llawn dents a... Ond dydyn ni gyd yn llawn dents, non. Dyna ni yma. Ti'n iawn. Waw, dyn ni wedi ffigur o hwnna allan. Trosiad. Da iawn. Mae'n amazing be mae dy ymenydd yn gallu wneud i ti feddwl. Am ages pen o'n i'n iau, o'n i'n meddwl bod fi yn rhan o fatha Truman Show type thing. A bod camerau yn dilyn fi bob man, a bod bobl dim ond yn bod yn neis i fi achos bod nhw eisiau edrych yn dda ar gamera. Ar y teli. Ond really oedden nhw'n cysau fi ac o'n nhw'n meddwl bod fi'n annoying. A just act oedd popeth, like bywyd ti gyd. Ie. O'n i'n meddwl, fi'n gwybod bod hi'n newydd wneud hwnna achos bod hi eisiau pobl i licio hi. Ie. Mae'n mad. A couple of cameras ma heddi. Ie, fi'n gwybod. Ond maen nhw actually yn cameras, dim cameras yn brain. I know your game. Carys, dwi'n mynd i ofyn i ti wneud rhywbeth rwan. Wy fad aflonydd, lle mae'r llifogydd yn llusgo fi. I'r eang fod, rwy'n chwilio am angor, rhyw fod sy'n gyson, ac ma'n enaid hynafoli yn cofio'r doedd ddi'neb derwyddio ac adar manion yn ein galw ni nôl, at y dderwen ysgawen a'r sicam o'r wydden, maen nhw'n galw ni nôl, a glawa fi chi gyd. Galw fi nôl. Dod nôl at fy nghoed, dod nôl at fy nghoed, dod nôl
sgwennu pethau lawr ac i roi popeth allan yna ac i ddim meddwl bod pobl yn mynd i feddwl bod ti'n mad os ti'n agor fyny. A fi'n eitha proud o fy hun, actually, heddiw am Dwi'n really proud o'n ti. siarad. Da iawn ti. Achos, ie, dwi rioed di siarad yn gyhoeddus amdano fo, so dyma fi. Rwan ti wedi? Ie. Gref. Diolch. A diolch am ofyn i fi wneud o. Diolch am wneud, gref. Helo. Words of wisdom? Os mae rhywun yn gweud fake it till you make it, gweud fuck off. Yep. Achos mae eisiau chi fod yn chi'n. Oes. So pa mor galed yw e i bobl eraill, a chi... Na, dwi'n rhaid sens ydy. Ie, jyst byddwch chi'n un, a byddwch mwy accepting o bobl. So pa mor odd maen nhw'n acto, a pa mor honest maen nhw yn gyda chi. Ond os maen nhw'n gweud chi fuck off, then I guess gewch chi roi row i nhw. Yeah, absolutely. Cytunof. Carys? I just barhau siarad. Mae'n un o'r pethau mwyaf pwysig. Nes i'n ddiweddar mynd ar fel y retreat yna a rhan fwyaf o'r iachau ni'n neud yw wrth rannu. So, mae'n ymwedig mewn spaces fyr hyn. Miriam, ni gyd yn siarad am di beth ni'n mynd trwyddo, a mae jyst ti'n instantly teimlo'n well i ti. Unwaith ti'n rhannu fe, a'r acceptance o bobeth. A ni gyd yn brwydro yn erbyn pethau, mae rhaid ni gyd gofio hwnna. A'r pŵer o bod yn vulnerable, achos dyn ni gyd i cael yn dwyn i fyny i fod yn gryf trwy'r amser fel bod o'n rhyw fath o, rhowch y wod iddo hi am beidio cwyno neu peidio crio neu. A mae, just, ers iddo fi ddechrau dweud, ti'n ma be, dwi ddim yn iawn weithiau, mae pobl wedi just derbyn hynna, a dim byd gwael wedi digwydd, in fact, mae o just i sgwisio'r llais lot mwy, cos mae wedi mynd, damn, my secret's out, you know, pobl yn gwybod amdano fi rwan, dim pwynt allai ddim controlio hi dim mwy, so dim pwynt iddo fi fod yma, so mae o'n sort of tawelu. A na'r thing, mae vulnerability yw'r peth mwyaf pwerus fi'n credu. Mae yna fragility mewn cryfder. Mae rhywun yn gweud, byddwch chi'n gryf, o'ch chi'n mynd i craco. Exactly. So mae'n well bod yn hollol honest. Yeah, ac yn floppy, ac yn squashy, ac yn cracky. Yeah. I suppose. Diolch. Paid bod o. I fod yn cracky. Yeah, exactly. So, diolch i chi'ch tri. Diolch i ti. Mae na ddiwrnod arall wedi darfod, mi na eto methu na na gwybod pam yn y byd, ein bod ni gyda nawr. Be di res o beth sy'n mynd i newid, dim ond dywiau a bach o sydd symud o'r am mynyddoedd nawr. Ond byddaw o rywle pell, rhyw deimlad yn ôl. Teimlad si mor wir â chwi, ac yna dawr gallu nôl. I wybod ei wen, na bod ei cryfder goledd gyda'i nen. Gweld ei ole yn glir, cyffwrdd â grym yr hyn sy'n gariad fi. Rhywle ma' na rhywun hyn yn crio, ond mae breichiau un ydyn amdano'n cymryd y baich. Mae'n rhannu ei ddau gyd, ac yn rhywle arall mae edrychiad, eto'n dal yn gadw yn y teimlad heno sy'n troi ei byd. Pethau sydd o ddydd i ddydd yn gwylio bob cam, ac ymrwn ar y siwrne hon